¿Qué puedo hacer hoy? Ah, ya sé. Ir de acampada. ¿Cómo no se me ocurrió antes? Pero hay que empacar todo. Porque yo no me voy a ir sin nada. Voy a guardar las cosas acá. Primero una linterna. No se sabe qué bichos van a ver en la oscuridad. Capaz que hay monstruo, quién sabe. Agüita. Un malvavisco. La parrilla. Otra botella de agua por las dudas. Y un huesito. Ahí. Y la radio. Ah, ¿cómo voy a meter eso en el auto? Vamos a ver. Yo no metí en el auto, pero ¿dónde entro yo? Bueno, a ver si acá entro. Mira, listo, ya entré. Ahora, tienen que pagar 100 pesos para poder estacionar el autito ahí. 100 pesos, 100 pesos para estacionar un auto. Ay, bueno, toma. 100 pesos. Pero yo me lo voy a estacionar donde yo quiero. Bajo esto y ya está, me voy. También tiene que pagar para traer cosas. Al final traje 100 pesos para cada cosa, pero bueno.